Engka anak yatim massikola ko tu, engka ga anak yatim piatu atau anak yatim atau fakir miskin. Ko makkedai engka, takkutanangngi siaga pakkamajana iyatu anakku tu siuleng kalau dia membayar. Dia mengatakan 500.000. Tapoda banni. Tabe, saya mau mengambil satu anak untuk membiayai. Setiap bulan saya transferkan, tapi millau tulunga, aja natapodangnga niga asenna, aja to natapasiruntuka. Dan saya minta tidak usah disebutkan namanya. Jadi tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga bantui. Iyaro matu anakta ko selesai okko makkapala, selesai massikola, siruntuki okko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda idi pura bantui. Anak itu pun tidak pernah tahu kalau kita yang membantunya. Iyanaro naseng Nabitta, sedekahnya dirahasiakan dan juga rahasia yang menerimanya. Iya. Biasa muki massumbang na makkoro. Iya mi ko ipasipulung anak yatingnge nappa bagian ngampello nappa isoting, ibalender mopa iya tu. Iya. Karena itu kita mesti tahu. Pak, ko to siruntu, maka do besok sidakka iya anak. Besok ubantu ya. Tapi kalau kita tidak pernah lihat, alena de to nengka nitaki, iyanaro tau naseng Nabitta, tidak akan dibawa ke mahsyar. Tidak ditimbang dan tidak akan melewati titian siratal mustaqim. Iya. Jadi, ko meloki mappunnai jalan pintas, iyanaro tapake. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, iya tomi tu mulete ko melo ko lete. Iya ko cia ko lete engka tu lalenna, tapi amalannya khusus. Iya. Jadi, ini wasiat saya kepada para dermawan. Nasaba iya ko sumbangan pengakuan, makanja sah. Tapi tennia pa iyatu sumbangan, sumbangan sitongeng-tongenna. Bukan sedekah rahasia itu. Nasaba setiap ibadah itu, Pak Bu, memiliki tingkatan. Puasae engka tingkatanna. Passidakkae engka tingkatanna. Umrah juga ada tingkatannya. Engka tingkatanna, Pak Bu. Sempajangnge engka tingkatanna. Sikkirie engka tingkatanna. Bacaan Al-Quran ada tingkatannya. Engka agaga na istimewa kame to Puang.